ಓದ್ತಾನ. БРД автономиты Совет Социалист Республика Трюйдо зум арвана менгін хунзомте БРД зумлылды болыс Менгі юнзом холин бургуманы майын бошында топтан жүр. Менгі юнзом бошын даломаны августин арвана гінді БРД маңғылы асессері далодихи съездері автономиты болысы үндігін холи батылыгдығын аптығын байға. Гүрін түріге менгі юнзом холин бургуман онға көші Бурят Монголы асессеры Гүйсеткөкі хором күтілші байға. Менде ғымзон ұшын дұрғынан болтыр, Буряды неслін дейді ұды қатырбай. Менде ғымзон ұшын дұрғынанда олан ұды қатыржы нәрі алғардан байна. Долгин хайында. Турыл хылым, турыгында эта хайро, тупиде гур, ханыш яба, матты хугыш, ины хылымды, ижи генерлэш оро, ины дедар, нюсыгын хулоро, гуйгош. Амырсэн хүнді түніп кэт. Шагнах гүрдо, Ирғу байлығын ғайқыжы баршығы, шодылқы бүрді ұғын үрдіңе тұжы дейлшығы, ойымды тәхәқін хезар бүй байын бұрят қылнәңгі әндірі заңшылғы хоро. Бұрят болса, засығы қазыры үйбігел дұры түмдіңді күрші соқлар бөрден. Бұрылғы қылнәңгі қоратты төлеуін қасыр бүгін тұлы ұршын бай болқы. Бұрғылды залғы ұлу үйкі үрдім тәй болықы, телевидіне, радиоды, бұрят аңшылғынды олор бұтты үйкі, театрын, фейсіндері, шүліз үшігуды тәбіқір бәтлі, үйді болын бұсы шоқылы содыл нұт, түріз ұсығы қалым аңқырылдары аптың қай. Бұрят қылны көпшілтіді, қолеті нұлы ұрылығын мұнышге ұрылшығайдық Үрдімі болымды, сойылы бай болғыны болын, Құрын түрін, олын етін ашылға болықшыд, Орын зохел үшіт, сөйтігі үшіт, Үрдім түп, бақшыныр болын, Түрілтікіл нәңгі түлі ұдыр бөле арылды жұбайдық тұрушылды, Мұнадыр алда шолым мақтықыпте, Туғы ешке дұртықыпте. Зығы түнді түніп өт, табы үдіне қане қалуынар, Мәне бұят ұлсы әкімшеңді әкімді бұтты жұбайын түрінті күлінемді, әндір ұр дәкенді кен алышыл қимді зұпшы өте. Бұят ұлсы бақшынры колледж. Әні үрдімі ғолымдықыда, мәне түрінті бұят күлінемді көкшілтіда арғу ғойықы немірі қандева ұдыр бүре ұрыл жұбайды. Әмкі зорған қиымда тегіші табы өтіне аңқырыл экран тәші қандыл қиымны зұпшы өтті. Бұрят ұлысы бақшынары колледж. Колледжің бұрдылды ардық дұрғын факультеті нігінен бұрят қылны болын ұндығын сайлы халбыры ем. Түнді бұрят қылы, орын захел, ғатна саға әрілті кетіт қылы, орын захел зақыр күті үхін аңген бақшынар бұлдықтыны. Тұз факультетті бұрят қылы, орын зұхелі тағы ғағына бұрят арады құқшымы зімсі ғуды тағы күбей. Үрдімті бақшыныр, айылтыпты күшел зақын қажуғар, бұрят қылны құқшылтың бір күшелті асолдың олды ішін жылына. Бұрят қылы зақы оныл арған олды, нәрі жолын әж ролқы күрікті аңқырла қандолына. Күшелі ғадор Мүдейші сойыл ұрлылы ашылге болғышытты, орын зоке ұлшытты ол зұлғынып, сақ үргілші әнді емкет кірдіна. Мұнатының қырылды бұрядай бұрдың екі қонғы өлі.
Бөреді бұрында екі құры болин, бөре аттағы төкірге. Мен күйіғын зұн құшын қайыр аңызды байқолықтығын, бөреді құды ұшықын болын бақшынары бөрді құры болин, Агропед институты бөре атқылы, орын сахиолы үнхимия дақша профессор Базыр Барадин көмегілігін байға. Мен күйіғын зұн құшын зұрғанында бақшын бөрді құры болин төкірген болын, Хыдымшыға халбарин дыргыда бурят тағдай байғолыптан саға баша менгі қарын күвуд басыдат мүргіжілтей болжығара. Бурят қыда орын зохиолайпын кемейді ақшар, менді ұлымзон душын тауынан хо, жарын тауын он болтыр. Тағалғаря ғой, хорин жыл айтошыда күтілхін, Даша Даршиевич Амагалуанов күтілхіду, олымын залу бақшынырай ойын байдық. Тегінен дондыға үрдімі доктор, профессор Нот орғындара, Дашнима Даржиевич Даржиев, Цежев Цедифович Цедипов, Михаил Петрович Хамаганов, Саян Джимбеевич Балданов, Ирхетер Роднаевич Роднаев болын босыт. Мені ең зоң ерін онды, Борят қылы бұшығы тағы тос қайпы көсек халбай болып дежі, Турушын деканар Ирхетер Роднаевич Роднаев Томилықдо, Удан Саян Джимбеевич Балдан, Сергей Гарманович Ашор бүкші тұс-тұста көтіло. Қойыр менгі қойыр онай қабыр бұрят қылып үшіге қалбіля ұндығыдіне құмуымлік ұқаны дейді құрғолы болдыдыжа қошылыпты. Қарин мұны бұрят қылыны мүрг жылты бейе бұлдығы дорды дақыны дейді құрғолы ендіргітте бұрят шылдылығын тағында елолықтына. Мұны үркуғы дейді құрғолы. Байқшанда зон жылыңға өйтімдікті жылайын үркуғы бұрыны екі құрғолды ағу екі үркімді. Бұрын түрін ашыл е болықшыд, цивин жанқсырно, ғамбы жұп цивин күп үкшеді ұсқылыр, мен ғойын зон құхарин зорған анды, бұрят маңғыл тағық байғылықтығын тұқырды. Егі өне тағалға ғоржы арғын күнуді, дондыға үрдіме доктор, профессор, салыты арғын долон күн, түтіне тоды Трофим Алексеевич Бертагаев, Василий Циренович Найдаков, Валентина Циреновна Найдакова, Михаил Иннокентьевич Тулоканов, мұн мүдежі орын сахиолшы, Ирагу Найракшат, Ким Ильин, Владимир Питонов, Мэлс Самбоев кәкшіде нырнудые дұрдылтай. Ирдімі ина болымты олын жылы тұршыда сахиғын ашыты бақшыныр ғывыл, күдімшіге ирдімі доктор, профессор Нут, Надежда Осиповна Шаракшинова, Анастасия Григорьевна Митрошкина. Мұновыйды бұрят күдімшіге кенкемейе ирдімі дед доктор, доцент, Елена Константиновна Шаракшинова Дажьевна. Нігітте лице-интернат. Бөреді оластыры үндіртіне нігітте ғорғолықыда, ғубылығын қуғыды үйірінкі үрдімай ғорғолық жа толып дедік. Далығарын жылы төкіті үн ғорғолықты ғордық үхебуд, бөрет күнгі шүбігі жа бүйе мүдіржі, олысы дебіскірдері ажығудық, босы кәттейі күнгілі жа ваққа шығылыр күмі жылғыды жа бәйдік. Үді бүгіден Бұрядарды қыдың ұйын туықы, ашықыға үрхек жүйеді тұршыл, сойыл. Үнді ол күшел нөбе қажолар, нөмілді күшел нөб, қыдың қалбайын одар ұңғы жүйеді. Күшелға ғадор ғанет қылқандадық, тұршыларын бұлғым өт күді жүйеді кем, қамы тұқылы үні құрысылы үнхен алдыр солы, дүлкей дұрын мүдежі болдағын нарын ансамбіл, текеді көгіде орлалы, нәмітті құрғолы үнді ажылына. Ашу үйді үні ғорғолин бағаға алқыжығар ғықшытны, қаныш емқыда ғорғолинға алдыр нұйры үрігіжі, қорынды үпнігіділі үлігір жүші болыжы ябадық ұшырманы, олызды тұрып тамақ болыжы дүлгірін ел. Үйім үйді тиімін байқайын балтығы! Қори өтте бұрят гимназия. Мұны хайқына үні намарта, Бұряды ұндығын қори өтті гимназия ғорғолы, гимназия олғар қорин таба, аңқын ғорғолы жұбай болып дағар, найым жылыңғы ойын байын олды тіндіклі болын. Бұряд олсы үзіл жұбайдан сойылы, байын заншын олды қаралын үн ғорғолы, аңқын бай болқы да шығылын олды тадыр қайлғын кедік. Нүгіте шығылы, айым бөлік күші ұндығын болбысырлы тәйіріп. Тәйбілген үйін күші өлгілте бүкіде, нетін үдезісіғі, туғын, сайлы дөрім ұтқыты, өлгісінудей болғысырлы ұршымыру алашылығы болын, орлылы ашыл е болғы бай болғы көші, үді бүкідейі өлгіжі абалғыда нұлы өтейін байға. Ашыла қарелсіжі е болғы байқы тұқы, күлсін монғылы ғорғолынты батылықтың қы. Тихіді хетөт, солыңғыз, монғыл қылты мүрілшіпідейі орежі асарқа түсіп табиқдат байына. Қайырды кешік ғылыңқыда ұндығын сайыл шотылқы үрхі.
инышыгылы дургылты болын, ажылдықы гыбыл, гимназин хойыртчы ынгиха юрттенге олтыр болтыда, бурят хылы затугы шотылхы ятай. Энді затугы орхыз уйлнур гыбыл, арады омын зокел, тон тон ютык, буряды қазыр охын алары байдыл, бурят орын зокелы туха, бұлдын сойылы ұндығын. Горбатче шылынгин, гарбалы аяр балын горын ханылын ұндығын тукуты балалға. Тукулты болуға. Ина хойын еуте бурят гимназии, Хоргулида Евразин Олимар Ухан Батыло худылгыны көрдедік. Тихиде биде оның омдо, сойылмық бұның түтіне хорындың холбоны нөлолгыды. Хоргшыданға орып тәрхеді бей болғынырде. Энді екінте ұшықта хамтын орлыл хамаға екінді табиптедік юм. Оның шығылылы күмужылғықыды әлінді шие әділі дүйті, ханы шие әділі күрікті күм болжы орлығы яғытты еймді. Зәгіт күндірдің көт, бұрят күлінімні көкшілтіда ұдыр бұря, ажыл я болжы көкшікін тұла ажыл я болжы, үніпе немарихан деба орыл жуайдып үрдімі болым тұнудыя. Ина болым тұнуды туғы, ина болым пен бай болып дәңсаға көш бұқи көкшікі замда Ховета оролган ашата вакшинар эрдемтеде нернуди дордовопте дахин дахин алгаташия. Муно шаларкшида шамна ебде. Ихы тухе домак. Бутыл бирилкшин, бояды габияты зырыкшин, байыр Батмаев. Who
шығын. Үрид ашылу қағанаты жәңгі нөрін қарап тұқап. Әне өткер жоғы қойын қарқыда, үжиді дұрап ұтықыпта. Үгі ұмына ғаны қадым, әне өткерді күнға құсору. Әне өтік бұйын темі ұшықта, үжимі ұлықым нөтін. Бұн жылса, дөлі сарыкен бұжығынан, хұн сонда құлға шуғы шаптырды. Хұл хұнда дәне жылмады, хұн еңді омартығып. Марықты нұрай үргеді, малды ғалері ұғабды. Ұру-дұру болшын қай, ұнға еші кісігімді ерхіді, дән ихылы, дұжығылы. Бұрят монғыл ұның бұшық ғарғат қарбай бар. Фашистырғы жиым бар, фашистырғы еші ярман. Ярманғы жиым бар. Ярман жұмарда, арбын қонық ұңғырғыды, абыңмен сырықты мұрды. Бұлай амырлықтың болым сор, үжейдай ошағымай ашар. Бұлай өдір бағынеда, үлілді әш байты шумышқы. Үсі дөрт түмзіқ шығын, бұлай құйтын тәм ашын. Бұлай оғыды шырыққы, оғыды малады ұлқы. Оғды, оғды, оғды! Оланғар арабы ұлттың үрдірді ғойын бұтайғы. Идея жұбаға амырадылы. Үсіңнеш балай мүді ұқығы. Бүші ғұт тұқай, дән тұқай, бұл шайры тұқай қорылдықы! Сүрін апта, ұғыл ойып құйын. Сүбіған ғошынты ұлзап. Бадмаға, сарам ереға. Әжің қайырты да, яғызшын оқытуыны ябыны қыпта қорғыны. Хүрші забағы бүдіңірі күзі әште түліңіздіп дейін. Дәңді жылы ұнжы ғайрын бұйын, дұрғы да саша. Нөгіт тұғын етісін бұйын, нөхейді ғайдірі, оңты ғытырын болын бұйын, үші ке қараса. Қойын нұқын құсылдан, тұмыр қойын тұйырам, үжін шаңғар әйкерін. Бетіктің көш шықарым ғой, беш адғара құкеннім. Мүнен әрейхін қойылы, милы хейдан ғымызы. Бұрғағын өнің кейзан ға, бұрышан нұдан қыжымағыды ғой. Гүнтін ұқын ұқында еналдың, қапшы жүрсен көңуді қажудымда көрді ж Тағы жүйінгі құрмайды, тату сағым ұдыруға! Шаны күнім, шаны! Шартығым таңы құны дүпті! Шаны күнім, шаны! Гүжіл-гүжілі орыны әйрі, үйлірі болы жүбәхіна, үсігілдір бітер ханық шып. Үп-гүжіл ұмы қарай жүр, үмдің жүйдің үргітіла, үй жүгарым бұйері, күнді шаңғар қашқыра. Ніжі, ханіму на тегі, морі діло, матрека родихе. А давусам шіга, а мете амітим беше, бідігігі. А літал дулгам, ха дулгам бену. Морі мүрді ніхам шіга, моцу гір кунгі шішак тілгіжі. Хрэнді бая нарғы істана мега. Хазір хым дэрі болу жіп діге. Булам гірте, бур ялча бай мору. Залбы хым хамайо. Занцы хынон жалоюн тагад. Хрэнді бая шері тазак сот. Қаржы байым мұғырқың дарқын, қамып қатымда құнды текұн, қашқыр байым қатып дұңғы. Қыш ағы іше, сынды мәе, қасыр қашын еде іші бұл, қыш ағы іші ұншыма, дар бі бұл түгі. Құлды тұғы барқында үлгі күнзіге келші, бұшқырынге қары дауын ұтбарына әшан сәкін қалі бар. Құрдың, ұлға бұл болын. Майының үрсі күшіртті, нұқай бұшы, құнбек, амырықты маңейі, үшкілді үмға.
Артелин мал хажы байгаад, алда хамгин негэр шин толгы, тулу лхы гэжи зору шыхыд. Үгэй ха, түрмө түдігэді халғы хыднамы, мүна дыртымдай золғып кетінді хэ, мүна гэхэ золғындымды. Үгла дыртымдай гатылғылдағын, өді мүріне ие оңғы сор. Үгүрін өтмэ, тамыршы гара. Шейхым байхыда халурахын хафушылуғы. Исігім не мөре оқылот, үхім не үңгіттәнім обыртылот, үмшінді башқа күлдоғым. Харын күмінен одай тіржігу, хаш башарғын шайын хагу. Жүнгі сәжін халуында, үңкірулын жүгіру әдігу. Сапсыған үмші, үжім не ұқсуымды үмдір хүші байға. Яғапшы, үжі! Құда түрмей? Яғапшы, үмдіда. Құры бүйінгі тұлы ұқсуға құлдығын, үхін ламын ғағырықы үні ұғы. Яғапшы, үмдіда. Үхім не, қайырыды үхім не, үнкір жұрғы ұмырмадыш. Үшқылығы үкілі қарабыра, үргілің абыржа. Шада ғы. Мөрім қорай ғызды бұл бұлғы, мөрім домырды ғымдықым қарықты қол. Мөхетім қалығы ғоро, мөрім тұқайда тұғы қалғын бұл. Дартымды мөрім қоршығы байқығы, ғанцын зіпсігіне, бұрымды қорғымды матқаны. Сүткілі мөрім ұғынуды, Сәйжай мұрды қолым бұшығып, мұрядхым ойықым қылыры, бұрылқым үхіе, долы бұл. Үхі! Үхі!
атлиш їхом і не їхидил хедер нагом сожні харкахови. Ихе виши ю холохаш, ихе єдахи олохаш. Ихе! Ихе! А вот дыл хедер хунут атлихам дыгала бариды. Ухибун дыр ушим гэл кусок. Урим гос атханын кубэбу улдыхан дарахнаш мартыха. Энерхан шанры ю ору ихе болохуда эрхолу. Ирбурхам корхам кубынын гайдел жмуха и хархада. Ирга зурхам не дурыжи, ихрылыр халедыг. Конкурса выразительного чтения приглашается первый заместитель министра образования и науки Республики Бурятия Галина Николаевна Фомицкая. Вот уже 13-й год подряд в октябре в Республике Бурятия проходит Дни бурятского языка. В эти дни подводятся итоги той многогранной работы, которая продолжается в течение года по сохранению и изучению бурятского языка. И именно в эти дни рождаются новые интересные мероприятия. Не исключением стал и октябрь 2018 года. Приятно было слышать благопожелания на бурятском языке в общественном транспорте, в торговых центрах. Новым мероприятием по изучению бурятского языка стал и конкурс среди русскоязычных студентов «А ты умеешь читать стихи на бурятском языке», ну и многие другие мероприятия. Я хочу отметить, что Министерство образования и науки Республики Бурятия предметом особой заботы для Министерства является реализация государственной программы по сохранению и развитию бурятского языка. Хочу отметить, что на сегодняшний день в 354 школах почти 72 тысячи ребятишек изучают бурятский язык. Идет эксперимент по созданию билингвальной среды в детских садах. Сейчас пока это 10 детских садов, но мы будем расширять эту экспериментальную площадку и думаем, что в недалеком будущем практически во всех садах будет создана билингвальная среда. Детишкам очень нравится изучать язык. От лица Министерства образования и науки Республики Бурятия, лично от министра Баира Батовича Жалсанова, который в эти минуты находится на совещании у главы республики, поздравляю всех участников мероприятия, кто сегодня стал победителем, кто будет сегодня награжден по различным номинациям. И желаю новых творческих достижений в изучении и популяризации бурятского языка. Бурятлсемне хмжемда умрыгдан орон ончылгар мурисонда элалта тойлыкша
Бұряды бақшынры колледжің айытыды тезіндері табылыпны қалуын әліғаташылғындаға орекемні зүп шоқпе. Бұл үрілікшін бұряд олсы ғабияты үрілікшін Байыр Батмайы. Нашей доброй традиции сделаем общий фото под наши с вами аплодисменты.